ikamyo yitwaye abimukira kuwa mbere bayisanzemo imirambo 26 ahitwa San Antonio muri leta ya Texas mu majyepfo ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hanyuma y'umunsi w'ubushyuhe bukaze cyane abantu batatu bakaba baratawe muri yombi. Isanganya ngo imwe mu nkuru mbi cyane mu bijyanye n'abimukira rero mu myaka yashize kabisa. Ngo indi yabereye nanone muri uyu mujyi ngo n'ubundi nanone hariya muri uyu mujyi wa San Antonio byigeze kubabera mu myaka 5 ishize, aho abimukira 10 ngo basize ubuzima mu ikamyo ya romoroke yari mu bushyuhe bukaze cyane kabisa. Umuyobozi ushinzwe kuzimya umuriro muri uriya mujyi witwa Charles Hood akaba agira ati rwose kugeza ubu tumaze kwita ku mirambo igera kuri 46 ngo barimo kuyitaho. Yavuze ko abantu 16 abantu 12 ngo bakuze n'abana 4 bavuwe kandi ngo bari bafite ubwenge igihe bajyanwaga mu bitaro biri hafi aho ngaho nk'uko inkuru yashyizwe hanze n'ibiro ntaramakuru by'Abafaransa. Umuyobozi w'akarere ka San Antonio witwa Ronald agira ati rwose iri joro twahuye n'amakuba akomeye cyane, turizera ko abashinzwe gushyira abo bantu mu bihe nk'ibi bya kinyamaswa bazakurikiranwa mu buryo bw'amategeko. N'abagenda babishingwa kabisa, bagenda bata muri yombi abantu bagenda batwara abantu muri ubwo buryo, kuko n'ubundi gutwara abantu mu bikamyo kuri biba bitanemewe, hanyuma bakajya kubatsindagiramo kandi mu bihe by'ubushyuhe bukaze abantu bagapfa kubera kubura umwuka. Rero Kongo Kinshasa bwagabanije amasaha yo gufungura imipaka ihuriraho n'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'u Burundi. Ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bwafashe icyemezo cyo kujya bufunga hakiri kare imipaka bahuriraho n'u Rwanda ndetse n'u Burundi kubera impamvu z'umutekano. Ni icyemezo cyafatiwe mu nama y'abaminisitiri yabaye ku itariki 24 Kamena n'ejo bundi. Rero yibanze ku kibazo cy'umutekano muke akiri mu burasirazuba bw'igihugu nk'uko byemejwe na minisitiri ushinzwe umutekano w'imbere mu gihugu ariwe Daniel Aselo. Bemeje ko imipaka izajya ifungurwa amasaha 7 guhera saa 2 za mu gitondo kugeza saa 9 z'umugoroba. Ubusanzwe imipaka ngo yafungurwaga saa 12 z'igitondo igafungwa saa 12 z'umugoroba. Icyemezo gifashwe mu gihe ingabo za leta ya Kongo azikomeje imirwano n'umutwe witwaje intwaro M23 na nyuma y'uko umusirikare w'iki gihugu witwa Mokili Kingombe arasiwe mu karere ka Rubavu ubwo yari amaze gukomeretsa abapolisi b'u Rwanda bagera kuri 2 hari tariki ya 17 Kamena uyu mwaka wa 2022. Nibutsa ko ku munsi w'ejo bundi bamushyinguye nk'intwari, bamusezero bavuga ati uri intwari y'igihugu, mu gihe abandi bantu bibaza ahubwo ko ari umunyarugomo wagabye igitero ku gihugu yiyahura. Barakwiye kuba yabihanirwa ahubwo ariko bakavuga ati uri intwari. Imirwano ikaze yarubuye hagati ya M23 na FARDC. Umuvugizi wa M23 witwa Major Willy Ngoma avuga za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC zagabye ibitero bikaze cyane mu gitondo cyo ku munsi w'ejo ku birindiro biri mu duce twa Sabyinyo ndetse na Bisoke. Hari amakuru avuga ko imirwano ikomeye arimo kubera yitwa Canzu ndetse na Bukima mu rukera rwo ku munsi w'ejo. Abarwanyi bayobowe na Lieutenant Colonel Melius bakaba baratangije imirwano mu bice bya Canzu muri groupement ya Jomba. Andi makuru yavuga ko abarwanyi ba FDLR babarizwa muri batayo ya CRAP yitwa abazungu bakuriwe na Major Inkodos, niba ari Inkodos, bateye ahitwa Bukima ku birindiro bya M23. Ibisasu bikaba byari bikomeje gusukwa mu misozi ya Canzu na Runyoni. Major Willy Ngoma akaba yaremeje iby'iyi mirwano ubwo yavuganaga n'ikinyamakuru bwiza.com ahagana saa 5 z'amanywa ku munsi w'ejo ku isaha y'i Kigali. Ati nibyo koko twatewe, FARDC yaduteye mu rukerera mu birindiro byacu mu bice bya Jomba, turirwanaho kandi tubikore neza. Bateye ku birindiro byacu mu mpande za Sabyinyo Bisoke naho bahaduteye ariko ngo twababereye ibamba. Amakuru akavuga ko iyi mirwano igamije kwigarura umujyi wa Bunagana kuri ubugenzurwa n'umutwe wa M23. Ku munsi w'ejo wose kabisa nk'imirwano yacaga ibintu. Abakurikira hafi ibera muri kiriya gihugu rero bakavuga ko ibintu byari bikaze pepe. Ariko dusimbukiye ku kindi cy'amakuru cyitwa Rwanda Tribune, aho bari banditse ko FARDC yatangije urugamba rwo kwisubiza Bunagana.
aba imirwano ikomeye cyane n'ubundi yaberaga hariya Cambu na Bukima, igitero cyoherejwemo abasirikare ba FARDC bagera ku bihumbi 5 byose. Ikinyamakuru kivuga ko umwe mu bagiye amakuru yavuze ko mu rukera rwo ku munsi w'ejo ingabo za leta ya Kongo zifashijwe na FDLR abarwanyi bari babona leta na Colonel Marius bari bagabye ibitero muri kariya gace kose. Umuturage utuye muri kariya gace baravuze ko abaturage muri ako gace bararanye ubwoba kubera urujya n'uruza rw'ingabo za FARDC, FDLR ndetse na Mayimayi babonaga ku bwinshi cyane muri kariya gace. Andi makuru akavuga ko abarwanyi ba FDLR babarizwa muri nyine bato ya Crap baribo bagiye bagaba ibitero mu bice bigiye bitandukanye ngo mu misozi ya Canzu ndetse na Runyoni, ariko ibinyamakuru bitandukanye byagiye byandika ibijyanye n'iyo nkuru. Na makuru agenda ahindagurika umunota ku wundi. Hagati ariko tukiri muri kigo cya Kongo, Pasteur yacizeho ituro ridasanzwe ryo gufasha FARDC mu rugamba ihanganyemo na M23. Abantu bagiye bandika ko ngo ibya Kaisari bitakiri ibya Kaisari. Hano bava ku muyobozi wa Eglise du Christ Congo SSR ikora ahitwa Kindu, Reverend Evariste Kibushingandu yatangije ituro ridasanzwe mu rusengero rwe nyine rigamije gushakira ubufasha ingabo za Kongo zihanganye n'umutwe wa M23 mu burasirazuba bw'igihugu. Pasteur Kibushingandu kuwa 25 Kamena ubwo yari imbere y'itorero rye yamenyesha abayoboke be ko agiye gutangiza igikorwa cy'ituro ridasanzwe hagamijwe gufasha ingabo za leta ya Kongo zikomeje guhangana n'imitwe y'inyeshyamba mu burasirazuba bw'igihugu. Uyu Pasteur Ngando akavuga ko nk'abakristo gusenga gusa bidahagije, hanakebunewe ko bishakamo ubushobozi bwo gufasha ingabo zabo zihanganye n'inyeshyamba. Ati intego yacu ya mbere ni ugusengera abaturage bo mu burasirazuba bugarijwe n'intambara. Gusa gusenga ntibihagije, dukeneye no kongera ubushobozi bw'amafaranga n'ibikoresho mu rwego rwo kwifatanya na FARDC mu rugamba barimo. Ikikorwa cyo gutanga ituro rero Pasteur Ngando avuga ko kizatangira kuri uyu wa gatatu, rero kigomba gutangira kuri uyu wa gatatu, aho bivuga ko mu Kristo w'iri torero azajya atanga amafaranga 2,000 ya Kongo. Bari yatange kabisa. Mu Burundi bonera kure ngo zahondaguye abasore bavukana zibagira inoge. N'abasore bavukana bakubiswe n'imbonera kure bagirwa intere kabisa ku musozi wa Gasenga muri commune Kayogoro mu ntara ya Makamba. Abo bakubiswe bakaba ngo barembeye mu rugo nyuma yo kwangirwa guhabwa ubuvuzi kuko ngo basanzwe arabarwana shyaka ba agatondwa utavuganwe n'ubutegetsi. Abaturanyi b'uyu muryango wakubiswe n'imbonera kure bakara bw'ibitangazamakuru byo mu Burundi ko ku cyumweru abantu 4 bo muri uriya muryango hamwe n'abashyitsi bari babasuye bahondaguye bikomeye cyane n'imbonera kure, aho bagira urubyiruko rwose rwo mwishyaka ari ku butegetsi rwaje bahuragura. Urugomo rw'izi mbonera ngo rwatangijwe n'uzikuriye ku musozi wa Gasenga muri zone ya Bigina, ubwo ngo yakaga umwe mu bashyitsi b'uyu muryango indangamuntu asanze atayifite niko kumwadukira aramuhuragura, anatanga itegeko ati mubakubita. Mukanyubwa nakubwira kubya muri Kongo igihe nagusogongezaga nakubye ko atari inyeshyamba gusa n'ingabo za leta zarwanya, ahubwo imitwe ibiri y'ingabo za leta ya Kongo ngo yarahuye ngo ikozanya. Ni mu gitondo cyo kuwa mbere ushize rero ejo bundi mu gace ka Ngubo milimetero 15 ryo mu majyepfo y'Uburasirazuba bwa Biakato muri groupe ya Bangole muri territoire ya Mambasa mu ntara ya Ituri muri Republika Demokarasi ya Kongo ngo habere ikozanya hagati y'imitwe ya ibiri ya FARDC nyuma yo kwibeshya nabo bamwe bagize ngo nabanze. Na makuru atandukanye muri icyo gitondo yavugaga ko icengera ry'inyeshyamba za ADF muri kariya gace ngo ryari ryabaye ku buryo bukomeye cyane, ariko umwe mu baturage avugana n'ikinyamakuru Actu7.cd yavuze ko ngo kurasana kwabaye hagati y'imitwe ibiri ya FARDC yari ivuye mu byerekezo bitandukanye ikanyuranya amagambo y'ibanga aryo bita ngo ni mode pass bagomba gukoresha kugira ngo buri wese amenye ko atari umwanzi.
gusa ntabwo hatangajwe niba hari ababa barakomeretse cyangwa se baguye muri iyi mirwano. Icyakurikiyeho ni uguhererekanya amasasu impande n'impande. Umuhuzabikorwa wa sosiyete sivile witwa Gilbert Kasereka akagira ati rwose humvikanye amasasu menshi mu gace ka Ngubo guhera saa 2 kuri uyu wa mbere. Nyuma y'isuzuma ry'abayobozi haba habayeho kwibeshya hagati y'irondo ryari riturutse ahitwa Mantumbi n'iryari rivuye ahitwa Makoma. Atari ko nta makuru dufite neza y'ibyaba byabereye ku rugamba kuko barasanye umwanya munini cyane. Agatorero EDF irashinjwa kuba yarisha abaturage bajya ku 161 mu kwezi kumwe gusara muri Kongo Kinshasa. Hanyuma kandi Papa Francis yanzuye kohereza Kinshasa umunyamabanga wa leta hari Vatican mu mwanya we kuko Papa ngo arwaye kabisa akaba adashobora kujya muri kira gihugu. Muri Nigeria abagabo batatu ngo bafatanwe amaso y'umusore w'imyaka 16 ubwo n'umwana w'ingimbi rero ngo bafatanwe amaso ye bamukuyemo bigakiko ko bagiye kuyakoresha mu mihango ya gipfumu. Nandi makuru atubwira ko ngo abagore b'ibyamamare muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakoze imyigaragambyo bifatanya n'abaturage bamagana itegeko ribuza gukuramo inda riherutse gutorwa n'inteko ishinga amategeko. Ni ibintu byabaye ku munsi w'ejo rero ku mugaragaro kabisa. Muri aya makuru dushereka nkubwire n'uyu musore nawe wibye igitoki agategeka kugiye kinya cyose ari kibisi. Ni umugabo mu gihugu cya Ghana wahuye n'uruva gusenya ubwo yafatirwaga mu cyuho ari kwiba igitoki hanyuma baramuhambira mutegeka kukirya cyose ari kibisi. Mu mashusho yakwirakwijwe kuri Instagram yagaragaje uyu mujura kabisa ashagawe n'abantu benshi cyane afashe mu ntoki igitoki hari n'ibindi yikoreye ku mutwe ariko arimo no guhekenya. Yafashwe n'abaturage ubwo ngo yagerageza guhunga nyine afite igitoki niko guhita bamwicaza hasi bamutegeka kuyekenya nyine nkuko amashusho agenda abigaragaza. Bazakimara naho mu gihugu cya Uganda ku munsi w'ejo nakubwiye amakuru rero y'umugabo akubitiye minisitiri mu kiliziya akamukubita urushyi. Umugabo akubise urushyi minisitiri bari mu misango yahawe igihano gikomeye cyane. N'umugabo witwa Michael Okurut wakubise urushyi minisitiri ushinzwe imirimo muri guverinoma ya Uganda ubwo bari mu misa mu kiliziya y'akarere akaba yaratewe muri yombi na polisi ndetse ngo bakaba batangiye gukorwa iperereza rikomeye. Uyu mugabo w'imyaka 39 yakubise uyu munyapolitike ngo ari intumwa ya leta rero mu kiliziya ngo ko yarazanye imfashanyo ngo bemerewe hanyuma rero akaza gukubitwa rero n'uyu muturage nyine amukubitira kuri aritari kabisa. Umuvugizi wa polisi mu gace ka Kyoga y'Iburasirazuba witwa Oscar Greg akaba yavuze ko icyatumye umugabo akubita minisitiri kitaramenyekana gusa bamutaye muri yombi bakaba barimo kumukoraho iperereza. Igihugu cya Mozambique cyamaze impungenge abantu baba bakeka ko u Rwanda rwajyanywe no gusahura ngo zahabu. Ambasaderi wa Mozambique mu Rwanda yitwa Amade Mikudidade akaba yarapfobeje ubwoba bw'uko u Rwanda rushobora kuba ruri muri kiriya gihugu ngo mu gukoresha abasirikare rwohereje muri Mozambique nyine guhangana n'intagondwa ngo bakaba bari gusahura umutungo w'iki gihugu cyo mu majyepfo ya Afurika ngo cyane cyane ngo ibijyanye na zahabu. Ni amagambo yakwirakwijwe n'abantu. Iyi nkuru turakomeza kuyivugaho mu kanya nyuma y'ubutumwa tugiye kwakira. Ibyara wawe azakora ubukwe mu cyumweru gitaha none nta nubwo uratanga imyirerano yawe buri gihe uzanye ibintu by'umwitwazo ngo ngaho ngo uri za Rubavu ngo ubundi ngo uri mu manama ngo uraje umamagare ubu none witwaza ikigo ntacyo hakomeye neza ubu ngubu biragoye kabisa ariko unohereje agafaranga ariko uyu muntu biriya bigaye nta n'ubwo dukoresha umurongo umwe. homora ako ngako yatereye agakemuye ngo ubu noneho ushobora kohereza no kwakira amafaranga ku mirongo yose kuri Airtel Money kanda akanyenyeri 822 urwego utangire. Amategeko n'amabwiriza birakurikizwa.
nguko rero nuko bimeze kabisa amategeko n'amabwiriza birakurikizwa gato rero ngo mu kwezi kwa karindwi muri 2021 rero u Rwanda rwohereje muri Mozambique abasirikare n'abapolisi bose hamwe bageraga ku gihumbi kurwanya intagondwa zari zaragabye ibitero byahitanye abaturage benshi mu ntara ya Cabo Delgado mu majyaruguru ashyira uburasirazuba bwa kiriya gihugu. Nyuma yaho rero perezida w'u Rwanda Paul Kagame yavuze ko uwo mubare waje kwiyongera bakagera ku basirikari n'abapolisi 2,000. Abasirikare ba Mozambique hanini ngo babonwa nk'abamunzwe na ruswa, batojwe nabi kandi badafite ibikoresho bihagije ku buryo batari kwisukira izo ntagondwa zari zimaze igihe zica imitwe abaturage. Mbere rero yoherezwa muri Mozambique ry'abasirikare b'u Rwanda ryari ryamaganwe na bamwe mu bo mu ishyaka rya Frelimo, ishyaka riri ku butegetsi rya perezida Felipe Nyusi. Ariko ambasaderi Mikidade yavuze ko ubwikeko urwo arirwo rwose ku basirikari b'u Rwanda ngo nta shingiro rufite. Yabigereranije na mbere ubwo Mozambique yagiraga uruhare mu gusoza ubutegetsi bw'ivanguramoko bw'abanyamuke b'abazungu muri Afurika y'Epfo bwa apartheid, no mu gihe yafashaga Zimbabwe nabyo kugera ku bwigenge. Ati Mozambique yakoze ibikorwa bya gisirikare ku butumire bw'ibindi bihugu, nta kintu na kimwe twari turimo gushaka cy'ingurane atari umutekano n'ituze ry'ibi bihugu. Akomeza agira ati rero simbona impamvu n'imwe yo gushya ubwoba, u Rwanda nta mutungo na mukeya wacu ruzatwara. Ni inkuru ya ambasaderi rero wa Mozambique mu Rwanda, inkuru yashyizwe hanze na BBC. Twerekeza amaso mu majyepfo y'u Rwanda. Minisitiri Gatabazi yakomoje kuri ruswa ivuze ubuhuha mu biro by'ubutaka. Mu kiganiro minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney yagiranye n'inzego zitandukanye zo mu ntara y'amajyepfo, yatunze agatoki kuri ruswa ivugwa mu biro by'ubutaka hirya no hino muri turere. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi rero yabivuze ubwo yatangizaga inama mpuzabikorwa y'intara y'amajyepfo. Gatabazi yavuze ko kuvuga ko umuturage agomba kuba ku isonga bikwiriye kuva mu magambo bigashyirwa mu bikorwa. Yavuze ko ahesha mu biro by'ubutaka kuba ashaka ibyangombwa byo kubaka basiragizwa bashakwaho indonke kugira ngo babone kubaha ibyangombwa by'ubutaka baba bakeneye. Mu magambo y'ubwitati ruswa iravugwa mu biro by'ubutaka no mu mitangire y'amasoko, ibi biradindiza serivisi zihabwa abaturage bikanatuma gahunda ya Perezida wa Repubulika yemerera abaturage zitagerwaho. Umuyobozi yavuze ko hari abajya bakemurira ibibazo mu biro aho kubikemurira aho ikibazo cyabereye. Ati mwabayobozi mwe, niba ikibazo kikugezeho gikemure ku rwego rwawe. Umukuru w'umudugudu wa Mareba mu kagari ka Kibirizi umurenge wa Kibirizi Mukangarambe Christine yemera ko bamwe mu bakira bakanasaba ruswa ari abahembwa ku kwezi. Akavuga ko hari bamwe mu baturage bajyaga bayimuha akayanga kubera ko iyo umuyobozi ariye ruswa y'umuturage aba atakaje indangagaciro yo gukunda igihugu. Ayo ni amakuru agenda avugwa hirya no hino mu gihugu ndetse no ku isi muri rusange. Pasiporo zatanzwe mbere ya 2019 ngo zatakaje agaciro. Urwego rw'abinjira n'abasohoka rwatangaje ko pasiporo zatanzwe mbere ya tariki 27 Kamena 2019 zacyuye igihe zikaba zitazongera gukoreshwa nk'ibyangombwa by'inzira byemewe kuva ku munsi w'ejo hashize tariki 28 Kamena 2022. Itangazo ryashyizwe hanze n'uru rwego rivuga ko abanyarwanda bose bifuza gukora ingendo mu mahanga basabwa kuba bafite pasiporo nshya z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba zikoranye ikoranabuhanga. Icyakora abanyarwanda batuye mu mahanga bakaba bifuza gutaha mu Rwanda bashobora gukoresha izi pasiporo mu gihe zigifite agaciro nk'uko bisanzwe. Amakuru avuga ko umubare w'abazagirwaho ingaruka n'iki cyemezo utari wamenyekana kuko bizasaba gukusanya imibare y'abanyarwanda bari mu bice bitandukanye. Aya makuru akazakusanwa na ambasade z'u Rwanda ziri hirya no hino ku isi. Inkuru asanga ku kinyamakuru igihe.com agacishamo amaso cyane cyane kuri inkuru ikomeye. Gato dusoreze ku makuru ajyanye na raporo ngaruka munsi ya Minisiteri y'Ubuzima itwereka ko icyorezo cya COVID gihagaze ku munsi w'ejo hapimwa abantu 3,372 basangamo abantu 43 bafite COVID-19. Uko ari 43 bose baragaragaza ibimenyetso, nta winjiye mu bitaro, nta n'urembye, nta n'uwo cyahitanye ku munsi w'ejo. Hanyuma kandi turebye aho bakomoka, nakubwira ko mu mujyi wa Kigali ari 12, Musanze 7, Muhanga 7, Ikarongi ni 5, Huye ni 4, Rusizi ni 3, hanyuma i Rubavu ndetse na Kamonyi hose ni 2, Igicumbi ni 1. Mu tundi turere dusigaye nta muntu n'umwe wigeze agaragarayo. Reka twerekeze gato rero muri Amani Reflexology.